Babana bobar agede mui hoi ekka hoda batta hong de. Hoda sono dole guri. Babana gorede olode, jatte babana goranar mul uddessobo olode noi. Ei je ontoranot je hajor bijor je age, ei hajorani hajebatte. Ami do dingmani gaon jeinei je gadiyoi. Gaon jeinei je judi gadilegoi, sagon gulinei, hajor bijorani peleyoi, heye hajorani o. Heye hajorani do jai de sotto, hintu mono hajorani do no jai. O, bana heyegano hajorani jebo goi de. Hintu monano hajorani je se doge te jai oi. Monanor hajorani huboni, jemen ei je monanot manjor proti je rag udi, bisoyor proti je rag udi, drissoganir proti je rag udi, je drisso, je bisoy, sok, han, nak, ei indriyo di mane some. O? Se jinissanir proti je rag udi, ei se raggan olode monor hajor. Bujjo? Ei je sogodi denedi je lub eje, hanedi sunine je lub eje, samradi heyedi je sporsho jonito je lub eje, ebong monor gosorito bisoy je lub eje. Ei lubpan olode monor hajor. De? Aro monor hajor olode manjore hi hoide hingse gorana, manjore dei no banana, manjore pijum gorana, sini olode monor hajor. Alsigen olode monor hajor. De, babana guribar alsi gore. Nirbanor santi, nirbanor suk babanat upolobdhi guri pare. Gom jodi babana jodi ole. Gom jodi babana jodi ole, nirbanor suk hi jinis, nirbanor santigen hi jinis, siyen babanaganot upolobdhi guri pare. Je jaganot hissu sinta nei, hissu mane bedona nei, hissu dukko jinissan nei, sei obosta ekkan gai gai bajedi guri babana gotte somoyot. Ikko manuj jokke nahi ekbar dole guri babana guribogoi, babanaganot tar jodi mon buji bojede oi, dole guri jodi babana jodi gorede oi, babana te dole guri nei, babanar sukkon te upolobdhi guri pare. Sokkene se manuccho te babanagan iri no pare, bar bar, bar bar tattun babana guribar mone hoi. Jokkon ek polla babana guribogoi, sokke se manuccho aro babana goregoi. Hittei babana gotte somoyot je te sukkan upolobdhi guri pare, ebong babana goranar poredi te je sukkun upolobdhi gore, babana goranar poredi hon sukkun upolobdhi gore te jatte gurinei monan eto advance o jai oi, monan mane eto bisal o jai oi, ja kisu dukko doja ejok mone ole, ja kisu abot bibot ejok mone ole, jeni doja songsaran, ei jinissanire te jabotiyo goda bekkanire handling guri pare. Onitto, onitto gyandoi, onatta gyandoi, se jinissanore te handling guri pare. Je hono ekkan jinisor judi udoy thele se jinissan biloy ona nischit. Bujjo hodagan? Utponno je jinis, je bedonagan utponno oye, ei je tomar babana golle je sulai, babana gotte somoy je sulai, se sulonigan dirghosthayi noi. Hanokkon thebo aro gai gai bilon oi jebogoi. Ei je babana gotte tomar je hukkudai, ei hukkudonagan hanokkon thaide aro gai gai bilon oi jai noi? Oni? Je hono jinis ei songsaranot jodokkani age bekkani olode udoy ole se jinissan biloy oi puribo, oi puribo. Ei sottota jinissan upolobdhi gurinei guri, geni manuchchune senollai hono ekkan jinisor proti, hono ekkan bisoyor proti, hono ekkan alombonor proti tara lub utponno no goron, hono ekkan bisoyor proti tara trishna utponno no goron, asokti utponno no goron. Tara sannye gurinei senottei sei monor hajorani ekkan ekkan, ekkan ekkan gurinei hajei paron. Ei songsarot muloto dukkor haronan olode trishna. Trishnar haronei olode manje dukko pai. De? Trishnar haronei olode manje dukko pai. Ei trishna hundittun eje? Ei trishna ejede olode sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong mon. Ei sobo indriyo di ei trishnagan eje. Ei se jinissanore hingirinei ikkunu tahole hingirinei nirod guribogoi. Dukko age songsaranot thiki, te dugor haron olode ei trishna. Te se trishnagano nirodtan age. Jemen, ikko sora duduk judi tumi sugebar judi sele malen hi gora puribo de? Uguredi goda de puribo. Ha? uguredi goda dile, toledi judi goda docche oi, sokke judi mane hojai judi ijocche oi lagatar judi ijile, ekdin sugebo. Hinjan. Uguredi goda no debade, hissu no debade, pani nalabo nitto age. Indi tui ei borabor, borabor, borabor ijor. Suge paribi? Eh? Honodin suge do noi. Borabor je pani je ebo. Nitto soi do. Oni? Ekei rup bhabe. Chokku, korno, nasika, jibba, kaya, monor proti jedokkani jinis padi, ei chokku, korno, nasika, jibba, kaya, ei je sogan indriyo di jedokkani nahi gosori bhut oi, ei jinissanir proti prottekti jinis je manjor monanot trishna namok jinissan pele dida jai oi. To sei trishna gane borabor borabor se jinissanore te bhog gotto sai. Ei sogoan indriyor suk bar bar, bar bar pebar dattari, pebar iccha, seno nangani olode trishna. O, ei sobo indriyo di je trishna je oi, seno trishna je mara jai, se jinissan bar bar, bar bar manuje pebar san do. Ikko senotte se jinissanore olode goda dena mane olode bhabona gorana. Bhabona loi sokkore jokke tui nahi subi dibi, hananore jokke nahi subi dibi, nakkore subi dibi, iyeganore subi dibi, monanore subi dibi. Eh? Dele degongor, dele degongor, sunile sunongor. Eh, baj pele bile baj pangor. Iben tui jokke nahi gyan dinedi bujibi, gyan dinedi sebe, sommok dristi loi jokke dinei sebe, bar bar, bar bar, bar bar guri jokke nahi tui dinei sebe. Eh, sriti loi ai. Sriti loi tui jokke nahi dinei sebe goi. Sokkene sei sokku, korno, nasika, jibba, kaya, mon, ei sobo indriyo di je nedo sat, sei jinissanor proti asokti utponno no obo. Sei jinissanor proti tor trishna utponno no obo goi. Ajei sanye gurinei olode aste gurinei sei trishna panigan, trishnagan aste guri sugele goi oide olode nirban. Ei sei jinissan olode bidorshon bhabona. Ortat olode Arjo Ostangik Margo moddhom pontha hoyede. Sil Samadhi Progga. De? Sil Samadhi Progga helle hoyonge none se hodagan. Ei se jinissan. Bhabana jokke nahi guribogoi. Bhabana gotte somoyot hi oi? Goda indriyogun bekkun hulo jan. Sokko hulo jai, hanan hulo jai. Bhogoban Buddho hi hoide? Manuchun olode gum jadonne. Gummot agonne bekkun. Oseton gummot agonne. Senotte hanedi sunonde hobor no pan, nagodi baj panne hobor no pan, sogodi degonde hobor no pan. Hobor no pan henelai, se degonde senotte luppan utponno oi, sunonde senotte luppan utponno oi. Baj pande senotte tarar de luppan utponno oi. Ei se jinissanire bhabana jokke nahi guribegoi, bhabana gotte sokke nahi sriti gora arombo guribegoi, sokke ekkan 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 guri indriyogun soja agon. Indriyogun sokke jagi udon. Indriyogun jokke jagi udibekkoi, sokke tena se jinissan ekkan ekkan guri ene patton. Kuler homer, kuler homer hode hode hi oi noi? Heyegan santo oi, monan santo oi. Heyegan jokke nibir obo, niribili obo, monano sokke niribili obogoi. Heyegan niribili guri thole, monan niribili obogoi. Monan jokke niribili obogoi, ekkan jagat guri jokke thebogoi, sokke te hobor pebo indi undi, indi undi, indi undi. Jedokkon song tui jindi pai bilbile bilbile thaj, sedokkon song tui jonomot mane ajol jinissan hobor no pebegoi. Jokke nahi mane ek hittedi guri se tebe sokke te mane hodatte hoda doronot guri se ekdin guri se tacche oi. Honna ejar, honna ejar hobor pebegoi. Ecche honna agi dera jeyede harakke hobor no paide. Hitte behel guri royede dole. O, dorona judi thada sokke hobor pedonne honna ejar, honna jar. None hodagan. Thik sanye de. Amar ontorani do honna agi deda jai ami hobor no pedi. Amar bidiredi, ei sittobor bidiredi sogodi sumi nei, hanadi sumi nei, nagodi sumi nei, heyedi sumi nei, monedi sumi nei, jiledi sumi nei. Agi dida jege jannodi ami hobor no pedi. He? Accha, agi dada hi go baj no nigile bile mone horo na? He? Obosso nigille. O. Ei senotte tara bile pholona gobette. Sen jokke nahi sunibi. Hanodi sommi gorobo. Monanot agi diyo. Agi de bachan goda nigililo. Sokke reaction ejer. Ekkan dukko no lagibo iye. Hai? Manje tara goppon sunile mane dukko no lagibo na? He. Hintu judi tui judi sen judi hobor no pacche oi, othoba gobette sen aro tui judi mane gobette babe judi rini saj, Sokke hissu no ebo, hissu no jebo. Buddho ebong tar songhogunore, orohot jonore, dhenigunore manje gobileyo tara to rag no udede, hitte hobor po? Karon tara sunile sunongor babe sunonde. Goba hangor guri no sunon tara. Esenotte milero, morodoro, guroro, buroro, jero odosat sunile sunongor sunona. Jero odosat, rogunor proti lub utponno noi, rogunor proti asokti utponno noi. Rogunor proti jehetu asokti utponno oi henelai do, se asoktiyanor harone do rag udede, ingse udede, pijum udede, lub udede, sei asoktiganor harone. Te senolai manjor sei monanor doge doge oide olode ei heyeganor. Ei heyegantoi ar monan ba poranan. Mane poranane ai de. Ei heyeganot dirgodin thakke, thakke, thakke olode ekkore ekotrito oi jeyegoi. Ikko senolai ei heyeganor jedokkani godibo bekkani tar gode para pai poranane. Mor gode para pai de ai. Te se jinissan dore parok guri raganagan sen senolai sigon hoda noi. Ei se jinissan, ei se mui morbor harone jabotiyo songsaro olot jabottani. Te se jinissan dore parok goranagan sohoj noi senolai de. Jokke nahi tui heyeganore monanoi parok guribegoi, parok jokke guribegoi, sokke debede ei prottekti manuj olode bana nam rup. Ibe bile mile, ibe bile morot, se beda bettano totally no tai oi. Dei? Ibe bile mile, ibe bile morot, se beda bettan totally no tai. Manuj, manuj jebe se beda tui. Jiyore sede sat, nam rup ijebe sebegoi, nam rup ijebe debe. Jokke nam rup ijebe debegoi, sokkene hono jono proti tor rag, hono jono proti tor hingsa, hono jono proti tor hi hoide lub, hono jono proti tor asokti utponno totally no obogoi. Ibe bile to po, ibe bile to ji, ibe bile tor hi hoide ma, ibe bile tor bap. Se asoktigan totally jebogoi, nigiligoi, nigili. Jokke se jinissan nigili jebogoi, sokke sigunor darai tui honodin duk no pebegoi. Mabor harone duk no pebe, bapor harone duk no pebe, pobor harone duk no pebe, jibor harone duk no pebegoi. Tui sigunor dara duk pacche, haron sigunore tui tor mone gorot senelai. Thik ekkei rup bare, ekkei rup babe. Ei heyeganottun monanore jokke nahi bak gora jebogoi, sokke heyeganot ja kisu odo tui honodin duk no pebegoi. Heyeganot dhormo, heyeganot niyom age buro obe. Heyeganot dhormo, heyeganot niyom age osuk obe. Osuk obo do heyegane, oni? Heyeganot dhormo poranan nigili jebogoi. Iyen tar niyom age do. Hintu ami jehetu ei heyeganor proti ektal asokto oye, henala ikkunu ei heyeganore ami sit puri. Ei heyeganore amattun hoittei sit puri lub asokti guri, senottei honokkan judi ole ole gore hijecche baji. Helle ta puri otte moron bile doradi osuk ole hijecche daru hai. Ar dorana mone ole je ja puribo. O. Je ja puribo nole ek pala nole ek pala. Moron dore, moron dore mui huru jebara. Je mora puribo ek pala nole ek pala. Ekko jinis sene te senottei olode noi. Jehetu songsarot jonmo loyong je murim, bana ibe mor polim jonmo noi, aro onek pola jonmo lom. Jodok pola jonmo lom, sodok pola murim, jodok pola jonmo lom, sodok pola murim. Mane Bhogoban Buddho hoide bujjoni, manuchunor jeno ei jonmo chokrobo thamibar hono ari nei. Ei se jonmo chokrobo thamibode olode judi senore tui judi bak guri parocche oi, senore judi bak guri parocche oi, ei sittobottun tui judi, ei monanottun tui judi hi hoide trishna-an judi sugei paroj, asokti-an judi sugei paroj, sokke te tui tor se banan tui dhongso guri parode. Se banan tor sini paribe de. Sokke tor ar nuo guri jonmo luo potto noi ar. Sokke tor nuo jonmogan totally bondo oi jai. Trishnagan nirod oye mane jonmobo nirod oye de, sale tor jonmo loi ar. Jonmo purori bondo oi gelo goi. Ikkunu se trishnaganore senottei nirod guribatte do bhabana gora porette. Bhabana gorede olode nijor sittobore unnoto guribatte, nijor sittobore develop guribatte. Ontoranottun ei je hi hoide trishnagan nirod guribatte. Sokku, korno, nasika, jibba, kaya, monedi je jinissani eje, se jinissani gap dibatte. Jokke nahi se jinissani bekkani ekkan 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 guri nirod obogoi, hi oi hobor po? Sittobo mulle jemen holung, sittobo loi ar heyegan bohut bojor song agi henela ekottrito guri agi do. Senotte sittobo bidiredi ja kichu age se jinissani heyegane bhog gore. Heyeganot ja kichu age sini sittoboi bhog gore. Bujjo hodagan? Heyeganot jeni obo gudibo, sini sittoboi bhog gore, sittobo jeni iye obo sini heyegane bhog gore. Senotte ei je sittobo, ei sittobot, especially olode bigyanot jonmo jonmantoro kormo pholani bekkani jorito age. To senotte ei heyegane se jinissani bhog gore lekkun. Osuk bisuk ere sere jabotiyo ja kichu. Ei jinissan je se darai or. Ha? Jemen ekkan hodatte hoda mui olore agong, thakke thakke tui more mane nana ekkan hoda batta hor. Jemen ekko manuj, te hi hoide olore thakke thakke tare hissu duj janye bade mitta case-ot puri no puri jail hadi ude elogoi. Jail hadi ude ene, eneye pijor gore di. He, Buddhottun pijor gore di bile bhante. Mui hono bala no oye, mondo no oye, ba hissu gom bojong hissu no gocche bade mui jailot hi harone pulungoi. Te hotte tui aga jonomot, agede emon ekkan jonom locche tor. Se jonomot tui manjore mitte mitte guri sasti docche. Mitte mitte guri manjore case-ot pelecche. Ei senor phole tor ikkunu se durgodiyan pelegidi tui lagor. Ei jonomot tui hissu no goroj, hintu se jinissan pelede lagor. Jemen ikko manji, hi oye ghotona, tumi do sen onek jone sunyo obo siyo. Benne potte ottosil, rettobo ottosil loyegoi. Ottosil pale bole benne mudo jeyede. Se lokkene hi oye, jidinne mane tara dijon aide. Ikko olode sur, ikko olode gom manuj. Surbo rettobo sur gojjegoi. Benne potte mane mudo jeye porbot. Edeyo rettobo bhabana gocchegoi, ottosil lonei loi bhabana gocchegoi. Teyo mudo jeyegoi, porot lakkoi, ede ei huli, ede ei huli. Ede mone na suraiye mone mone hotte, "Haramjada, rettobo sur guri aro de modok kore tenodi dok guri mudo lidi." Honna babette? Surboi. Bhabana hariboi babette. Bejara bo rettobo bhabana guri roye hoide mane mua toli de barot. Gom manje goman babe, bojong manje bojongan babe de ai de. Ikku jinissan hi oye, te sur gujjegoi undi manuchchune jokkol nahi loradon. Sur, sur, sur gurinei uru, uru, uru guri jade de, jade somoi ta poja birinei eda mujunge, eda pijedi thoi jeyegoi. Igune eda hobor no pai. Ta manuchchune jokke nahi ecchon ene se pojani ta idu denei de. Ei ye surbo, surbo, surbo hoye tare se bhabana gojje udi se mugure mugure ai mare pele bolo sere jeyonne di manuchchune. Sur mone gurinei udi. Ene ene soromonune jokke nahi gangot jeyon sanney de soro iye mane upasokko tara upasokko mora bade age. Buddhor idu se hodagan holak hoi, mane hene dinno mane rettobo ottosil paliyegi, punyo guri guri roye, bhabana guri guri royegi, benne potte mologoi. Te Buddho hoi dilode, hon ek jonomot bile te adamot iye elo, rokkok elo. Mane adamor simanat olode somana nigilede se rokkok thanne se, eh? Senokke iya oi, rokkok elode ai. Indittun manuchun ettonne sedinne bile nuobo nuo jame tara ettonne bol loi, nuobo loi ejalodi. Ede dekke ye sibere monot pocche nuobo bore. De, ekkuno se milebore ta lobatte hi gocche, nuo jamebore do mane bebosta gora poribo. Nuo jamebore bebosta no golle hingiri sibere pebo? Tara ekka mare pela no poribo na? Te tara mane mare pelebar buddhi bo gojjede olode. Ekko sonar nahi iyo, mane ekkan je hono ekkan mulloban jinis ai, se jinissan te lugei theyegoi. Lugei thenei toi ene ene mane toga suru gotton. Ei se jinissan, ei se nuo jamebo bichonat tole thoi theyegoi. Togade, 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 togade nuo jamebo bichonat tole peyonnoi. Ei se nuo jamebore se no sure tare sasti dilakke mrittu dondo. Ei se mane se nuo jamebo ei se sasti loi mocchegoi. Ei se tara noi noi guri je mitte je hi hoide dondo lagei degoi. Ei senor pabor bole ei jonomot do se mitte surot purinei guri muri gelode ore. Oi surbo do olode tar bana jariya oyede. Hintu haronan se surbo harone te mocche de. Oni? Noi. Te mocche de tar hormo pholonor harone. Oni? Hodo somoy sedokke dhoronor ghotona jibonot onekkani lagot pai. Dei. Noye noye gurinei guri mane sedokke dhoronor bipodot puribegoi. Te se jinissani jabotiyo hoda bekkani olode ei sedokke kormo pholor darai. Sanye ekkan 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 mane kormo gora jai de, ei se harone. Te se kormo pholani hon sokke gojjong mui ikko hene pangor, se hegane gojjede, ei hegane do no gore. Te hene ei hegane par? Jehetu se lokkene je bigyan no elo, se bigyan no ejo song amar journey gorot do, berat do. Ei gorottun ei gorot, ei gorottun ei gorot, ei gorottun ei gorot berar. Ikkunu ei goranot sommegi. Ikko ei goran noi te mane ekkore attach oi jeyegoi. Ekkore egottor guri age, ek lagar guri age. Haje senolai, eda jen guribo, eda sen bhog guribo, eda jen guribo, eda sen bhog guribo goi. Ontoranot je kichu age, sei ontoranottun olode ei heganor senolai baddo oi se kormo pholo bhog gora porelli. Te se jinissan jidu jede sat, je goran tui iyode, je goranot tui gorba utte goi sat, se goranot se pholan bhog gora puribo goi. ja kichu kormo age. Ei jinissan mane onek bojorottun dhuri soli soli ejer amar ei jinghani, onek jinghanittun dhuri soli soli ejer. Hodokkani ghor bodolelong hono ijeb nei. Ghor bodoli bodoli udoni, ghor bodoli bodoli udoni, ghor bodoli bodoli udoni. Ekkan ghor tulibong, se ghoran tuli tuli hi hoide thakke thakke, thakke thakke, thakke thakke buro ole ghoran bhangi gelegoi, siyot porong no jaiye. O, arekkan ghor duriyoi, siyot arekkan porong jebong, arekkan ghor duriyoi. Ei, senokke. Ikko ei ghoranot porong ecchong mui, ei ghoran hi hoide atte guri buro jalloi. Aro ei ghoran bodola puribo, aro ekkan judo ghor toga puribo. Te tomaro senokke dhoronor. Tumiyo ecche mane hoi hidi ei ghoranot ikko tumi ghor ba eccho do. Ghor banone ecche de na, ghor permanently peyo ei ghoran. Ei ghoran aro mane buro, ikkunu buro oyegi ei ghoran. Puron oyegi, banga banga oyegi. Ikko ei ghoran ikkunu aro sari jene jei, sari di puribogoi. Sari dibar somoy ejer. Aro nuo ghor ekkan toga puribogoi. Ekkan ghor tulle hoto horoj. O. Ekkan ghor tulle bohut horoj nonei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide ye, "Kicchang manussa patilabho." Manuj onei jonmo lob goronagan kothin nisi asole. Bojoman horoj esi. Manuj onei jonmo loi paranagan bojoman horoj. Hintu eman dukker bisoy. Hadoni, o hadoni olode ei petto palebar hadonigan olode hi hoide tenga poije loi. Tenga poije loi petto pore pare. Tenga poije loi hi hoide mane ei sangsarik materials jinis padi hini pare. Hintu adhyatik khetre jodi rini sedi oi, ei hegan banade somoyot amattun punyo sompod oi lagede, punyor dhon lagede. Sei punyor dhon loi te ei hegan aro dole guri banei parede. Hiye hiye ek dagi hi hoide sengera dol, hiye hiye ek dagi dol nei. Hiye hiye ora por hi hoide mane ala jala, hiye hiye ekkora guri. Hiye hiye sele mane hi hoide han hal, buk, leng, adu, o, ekso han, hiye hiye ekkora puripunno manuj. Jigunottun ekkan hodatte hoda, bekkunottun do building tulibar mone hoi. Building-un do design bekkunottun dibar mone hoi. Jibettun tenga nei sibe hingiri ba design de ai. Jibettun tenga nei hingiri ba se design dibo ai te. Ekkei rup babe punyo phola no polele goi hingiri puripunno manuj ebe ai. Puripunno babe hene goron tulibe goi ai. Ei je punyogan senotte yo lage jinissan de. Jinissan olode hi arekkan hora hong de. Ikkunu senollai hodok horoj gorebe, hodok horoj gorebe. Sroddheyo Tejongor Bhante hoide, Changmagune bile, Changmagune mane hanokkone sidorone bana gacchoi bacchoi ghor tulon do. Hakke hakke mane ghor tuliban, bojore bojore ghor tuliban. Ekkan ghor tulo hudukkun horoj jan, bojore bojore horoj gora pore. Bangalunor bile permanent sine tara palle building tulon, building tulile goda jingani oi jabogoi. Ek jingani te ar side gora potto noi ar. Ei senollai, muiyo honge ole senollai. Judi mane sitto bora judi ei higanottun judi parok guri palle mane, asoktiganottun judi sitto bora judi parok judi guri ole, ja kichu lagot pati osubide nei desi asole. Osubide nei sokkene. Tui je hin lagot pede sat, bekkanire tor handling guri paribi goi sokkene. Suk ejok, duk ejok, hoto suk ebe, hoto duk ebe, hono ekkan mane iye nei do. Sugor dugor hono simana nei, hoto suk ebe, hoto duk ebe. Jen ede sat, jen lagot pede sat, bekkani handling guri paribi goi sokkene. Te begottun bej hoide olode judi ekkore nirbanan judi lab guri parile do hobar moton nei ar. Te se nirbanan ecche ek pala, hille ekkena, ecche ekkena, hille ekkena guri aste gurinei, aste gurinei hi hoide lubban, aste guri trishnagan hoi jade, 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 jokhon puro to, puro puri nei obogoi, sokke jonmobo totally bondo oi jebogoi. Sokke ar nuo guri jonmo lo no oibo, ar sokke ar dugot potte noi ar sokkene. Oni hodagan? He, ei senotte olode bujjo ni? Haje ei bhabana do mone goro na tomar ei bhabana na bile ekkore hi hoide iben loi mane nirban obo, sitto do hono aja nei. O, hintu jinissan olode hi de mui honge, homedi do nirbanor bijibo do sara jebo do. Ecche ekka helle ekka gotte gotte, gotte gotte monano bidire nirbanor bijibo sara no jebo iye. O, e nirbanor bijibo judi sara gele e bojoman mone guri pare. Ene bade hi hoide ele tara bere bere agode darane. Ele dara bere bere agede tara ne ekka ekka hi hoide iskulot gele mane jothesto lega pora made no janiba iye. Okko dele made pariba to. Jonomot ekkala yo iskulot no jebade, okko dele made no janiba de noni. Hon deleyo hon beta hon obode do. Ei thik sanye bujjo ni. Ekkayo dhormo kormo nei bade, ekkayo hi hoide bhabanar acharon nei bade, thale malen bhabana hoi, bhabana thabana loi amon aro hi hojok hojak. Indi ecche ekka, hille ekka, ecche ekka, hille ekka, gotte, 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 sokke tena senor ekko mane akorson ekko edon. Bhogoban Buddho jugor moddhe bhantegune ba hi hoide orohot oyonne dayokkune aide. Buddhor nangan sunile mane ektal sroddha utpon oi gai gai. Buddho sunibego mane ektal sroddha ejede tara ontorot. Bhabana hoda sunibego gai gai ontorot sroddha ejede. Hingiri nei ecche? Haron tara agede bhabana gocchonne. Haron tara agede Buddho loi dhormo hormo gocchonne, punyo hormo gocchonne. Ei senokke dhoronor manje do jemen ami bo hoide, ei ye hoda, ei Onath Pindigo hoda hoide o. Onath Pindige jokke first time Buddho nangan sunye Sibili Bhanter bappottun. Dei? Onath Pindige aro Sibili Bhanter bappo tara somajje. Onyo dinot Onath Pindige judi gele mane bile sat ham pele ne pele Onath Pindigko hoda hoi hoi thai di. Ecche hintu Onath Pindigore ekkere thone te ham gorotte. Ghor sajana hamot lakkere. He da hoide mane hamakkai raja ejer nahi honna ejer, hamakkai senokke gom ekkan ham obode arongotte. Ei bidire ole hoide bondhu honna ejer nahi. Adok hoide hi mane adok hamot docchoj. Onyo dine do hoide nokke nokke ecche do ecche hi hoide mane hijeni. Hoide bondhu ekka homa sang, hintu hoide iye ekka ham gora porette olotte. Hoide hi raja ejette nahi, na montri ettone? Na hoide rajayo noi, montriyo noi, Buddho ejette. Hei ho. Hi olode? Buddho. Oma. Gecche nahi Buddho? He, hoide Buddho. Ei se Buddho sobdobo sunine sune etto mon huji oye ta. Durlob sobdo sune para sunye de. E sunyeyo loge loge jeyede Buddhore dorson gora. Hittey ago jonomot o te singiri punyo hormo gocche de to. De. Ei thik senokke sen olode ekko mane sanskar, punyo sanskar, punyo biji ekko sara jai de. Ei je bhabana jokke guriba tumi, iyot hoito tumi mane, hoito ekkano pap honda no jei pare. De, hoito pap ekkano honda no jebo. Hoito hi hoide trishna ekkayo hoi no jebo, hoito lobh ekkano no jebo. Hoito tumi nirban no peba, osubide nei, mui honge. Hintu jidu jeda sat, emen ekko somoy ebo, ei bhabanar belai hobor pebagoi. Buddhor nang suniba, bhabanar nang suniba, dhormor nang suniba. Sokke gai gai ei jinissene ham dibogoi. Ei jinissene sokke gai gai ham dibogoi. Jidu jeda sat gai gai eja puribogoi. Buddho dhormot gai gai eja puribogoi, dhormogan acharon gora puribogoi. Nirbanan gai gai ejebogoi. Jemen iye umille Hyderabadot jeyonge bo, bhabana sigede jeyonge. Bhabana sigede jeyonge se manuchun tara hi horbo? Pure Hindu. Ajakkere Hindu, Brahmono Hindu de. Tabe hi bobo sabai, sabai tuchu hi hi horonde sedokke gore daily. Tara hajakkere Hindu bhante no degon tara jano, bhante loi hono hojok hojak nei tara. Te se manuccho more dagi dugi bhabana gorotte, ta haronan olode hi? Ago jonmot do te mane Buddhist elo. Buddho dhormo loi te dhormo hormo gocche. Senotte do Buddho dhormoganor hi hoide tar ekkena akorson agede. Buccho hodagan? Je jiyen guri robbe jai sindi je monan jai de. Sanskar ekkan thane de re. Tumi judi ago jonomot judi, ago jonomot tumi judi mane hamakkai judi bojong ham judi gurile tomar ei jonomot se haman ekka alak guribar mone hobo goi. Akorson ejede se. Guribar mone hoide. Jemen tumi ekkan hoda no suno si. Pajjone bile bo orohot elakke na ole. Ikkoi madi angudor, ikkoi hi gorette. Ui ago jonmo songskarani tane de ai de. Ago jonmo songskarani tane de gai gai guribar mone hoi. Te senotte ei punyo songskar, ei bhabana songskarano bidiredi borona dorkar te se. Jidu jeda sat jahate lagot pogi para. Buccho hodagan?